Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tabik pun, pemirsa Real TV, selamat datang di program acara Akademika Real TV, sebuah sajian akademik yang akan mengupas kegiatan-kegiatan UIN Raden Intan Lampung. Untuk edisi perdana ini, kita kedatangan saudara-saudara serumpun kita dari UiTM Malaysia. Luar biasa, hari ini kita akan berbincang seputar kerjasama internasional UIN Raden Intan Lampung dengan UiTM. Izin Bapak Ibu boleh memperkenalkan diri ya, Ibu Dr. Lili dan Tuan Haji Syukur. Baik, silahkan. Okey, Assalamualaikum, Tabik pun. Ya pun. Nama saya Dr. Dalili Izni binti Syafi'i. So, saya mewakili UiTM. Universiti Teknologi Mahara Malaysia, Cawangan, Pulau Pinang. Dan saya dari Fakultas Management Pengurusan dan Perniagaan. Okey, dari pengurusan sana. dan perniagaan. Ya, Bu. Ya, Mbak Yuni sahabat saya Dr. Dali dan seluruh penonton program kita pada pagi ini. Sebelum saya perkenalkan diri, saya nak ucapkan tahniah kepada Timnas Indonesia. Kepada Bapa Erick Thohir selaku Presiden Persatuan Sepak Bola Seluruh Indonesia. Terima kasih. Kepada kaptennya iaitu Rizky Redho. Tak lupa kepada coach Sintayong dan seluruh warga Indonesia. Pertama kali Timnas Indonesia layak ke final 4. Semi-final untuk AFC. Jadi bagi saya ni kejayaan Indonesia juga kejayaan Malaysia. Terima kasih. Kita serumpun. Ya, terima kasih. Jadi nama saya Muhammad Syukur Bermak Yusof. Ada Tuan Haji di depan, maksudnya sudah menunaikan rukun Islam yang kelima ya. Alhamdulillah. Sudah termasuk dalam orang-orang yang bertaubat kot mungkin. Jadi sudah berkahwin dan mempunyai 7 orang anak. Masya Allah. 3 lelaki, 3 pria dan 4 perempuan. Semuanya masih suci lagi, masih single lagi. Saya pensyarah kanan di fakultas yang sama dengan Dr. Dalili, fakultas disebut Business and Management. Rasanya itu sajalah buat permulaan ini. Serah kembali kepada Mbak Yuli. Baik, terima kasih banyak Bu Lili, Pak Syukur. Ya. Jadi kalau kami di sini Tuan itu kurang familiar ya Pak ya. Jadi mungkin manggilnya Bapak dan Ibu boleh ya? Boleh. Bisa. Baik. Ibu Lili, mungkin saya boleh panggil Mbak ya karena bisa. muda banget, cantik gitu ya. Ibu pun sama. Terima kasih. Mbak Lili, sebenarnya apa sih tujuan dari tim UiTM hadir di UIN Raden Intan Lampung? Okey, pertama-tamanya hubungan kerjasama di antara UIN khususnya FEBI bersama dengan UiTM di Pulau Pinang sudah terjalin sudah lama. Jadi rentetan daripada jalinan erat itu kita kembangkan potensinya ke arah internalisation. Okey. Jadi hubungan itu kita rangkakan pelbagai aktiviti untuk meningkatkan kualitas pengajaran dan pengajaran kita bersama kedua universitas. Jadi diharapnya kunjungan ini dijalankan beberapa aktivitinya. Okey, kita sudah mengadakan aktiviti visiting lecturer bersama dengan FEBI UIN. Okey, kita juga sudah ada signing MOU bersama UIN Amnya dan juga IKM Sentra. Dan juga kita ada apa lagi Pak ya? Pak Syukur. Program kemasyarakatan. Pengabdian masyarakat. Jadi lanjutan daripada jalinan erat yang telah dijalankan lama antara UIN dan juga UiTM. Okey, baik. Ini tindak lanjut kerjasama yang sudah pernah kita laksanakan. Jadi internasionalisasi UIN, khususnya FEBI, Fakultas Ekonomi Bisnis dengan UiTM. Baik Pak Syukur, apa-apa saja sih yang sudah dilaksanakan dan sedang dan akan dilaksanakan? Sebenarnya hari ini merupakan hari kelima kami di sini. Jadi sudah jadi sebahagian tim Bapak Tulus Suryanto. Itu dekan sini panggilnya dekan FEBI. Sebenarnya Bapak Tulus ni sangat popular di Malaysia. Kerana beliau pelopor sudah banyak mengadakan kerjasama kolaborasi dengan universiti, bukan hanya UiTM. Ada universiti yang tersohor di Malaysia seperti Universiti Sains Malaysia, Universiti Tora Malaysia, Universiti Kebangsaan Malaysia. Kami pun rasa terhormat sebab juga dipilih
oleh UIN khususnya untuk mengadakan kolaborasi sebegini. Dan sebenarnya juga tim UIN, dosen-dosen telah pun sampai di UiTM Penang. Dan telah pun mengadakan kuliah di sana. Telah pun memberi kuliah di sana, dan sekarang ni kami di sini susulan. Ini sebenarnya kali kedua. Tim UiTM Penang sampai di sini. Kami merupakan tim yang kedua sampai di sini. Selain daripada apa yang disebut tadi oleh Dr. Dalidi, kita adakan visiting lecturer bersama dengan para pelajar, siswa-siswi, mahasiswa di sini dari PAB dan juga Fakultas Usuluddin sebenarnya ada juga peluang untuk bersama-sama dengan mereka. Selain daripada program kepedulian masyarakat, apa tadi disebutnya tadi? Pengabdian masyarakat. Kita juga ada matching grant. Kita adakan usaha sama mengadakan research, penelitian bersama-sama. Jadi sudah banyak sebenarnya yang kerjasama yang dibuat antara UIN dan juga UiTM. Cuma di sini merupakan susulan dan memberi peluang kepada kami untuk melihat sendiri keadaan di Lampung ini, khususnya di perusahaan-perusahaan. Jadi kami berpeluang untuk melawat perusahaan. Rupanya banyak peluang di sini yang boleh kita angkatkan di peringkat antarabangsa untuk kita kembangkan, kerana konsistensi yang ada di sini belum lagi dimaksimalkan. Betul. Contohnya produk-produk seperti, kalau kita sebut tadi ikan apa? Kita ikan bilis mata biru. Di sini disebut ikan apa? Ikan teri. Ikan teri. Di sana cukup popular. Jadi itu antara contoh peluang yang kita boleh angkat, kita boleh bawa masuk ke pasaran di Malaysia. Dan untuk pengetahuan hadirin-hadirat sekalian saya ini sebenarnya biasa ke Indonesia. Tapi ini kali pertama sampai di Lampung. Terima kasih. Pernah dengar tapi tidak ada idea, tidak ada makluman, informasi berkenaan dengan apa yang ada di Lampung, apa yang ada di sini. Terutamanya ciri khas Lampung Jadi saya agak terkejut, rasa teruja melihat peluang-peluang yang ada di sini, kecantikan yang ada di sini. Rupa-rupanya ini merupakan kawasan yang kita boleh bangunkan sebagai destinasi para wisata khusus untuk rakyat Malaysia. Kalau rakyat Malaysia bercuti di Indonesia, ramai yang ke Jakarta, ke Bandung, ke Medan, ke Batam, ke Bali. Lampung ada informasinya, tapi keinginannya masih belum lagi dieksploitasi sebanyak mungkin. Jadi ini mungkin merupakan antara kerjasama yang kita boleh exploit sama-sama untuk mempromosikan Lampung sebagai destinasi para wisata yang saya rasa boleh menjadi destinasi popular di kalangan rakyat Malaysia. Salah satunya UIN Lampung InsyaAllah. Mohon jangan lupa kerana di Lampung bila pertama kali saya masuk di kampus UIN Lampung, saya suka banget dengan kehijauan yang ada di UIN. Di sepanjang sekitar kampus, kehijauannya baik untuk mata, baik untuk minda. Jadi itu yang membuatkan hatinya mungkin ingin kembali ke sini lagi. Terima kasih. Ditunggu kehadirannya. Baik, Bapak Ibu, mungkin harapan ini kan masih dengan kerjasama internasionalisasi baru dengan FEBI, tapi ke depan harapannya dengan fakultas-fakultas yang lain. Nah, ini ke depan bagaimana, apa saja yang akan dikembangkan? Jadi saya melihat hasil daripada perkembangan kerjasama ini saya nampak dari segi akademiknya banyak peluang yang kita boleh tambah baik, antaranya dari segi pertukaran pelajar, pertukaran akademia, dosen-dosen. Jadi ini menambahkan lagi mutu dan keunggulan pengajian dan juga akreditasi sesebuah universiti. Jadi harapannya akan ada lagi kerjasama di masa yang akan datang bersama dua universiti ini, bersama dua negara ini kita serumpun, tapi nawaitunya sama untuk kita meningkatkan tahap kualiti graduatisasi kita mahasiswa kita. Baik. Pak Haji ingin Pak Sukun gimana ingin menambahkan? Sebenarnya Indonesia ini merupakan negara yang mempunyai populasi penduduk keempat terbesar di dunia. Jadi banyak persamaan antara Malaysia dan Indonesia yang memungkinkan kita bekerjasama untuk mencapai sinergi kelebihan-kelebihan yang mungkin boleh dicapai tapi tidak semaksimal jika bergerak secara sendirian. Jadi persamaan-persamaan inilah dari si agamanya, bahasanya, budayanya yang kita patut gunakan agar masing-masing dapat win-win situation. Win-win solution. Win-win solution, win-win situation. Masing-masing menang. Kalau di Malaysia sebenarnya
kalau ceritakan dari segi susur galur sejarahnya, isteri saya sendiri bukan warga Indonesia tapi keturunan Jawa. Oh iya, jadi sangat dekat kita ya. Jadi hasil kerjasama itulah yang mendapatkan 7 orang tu. Iya, luar biasa Pak Sukur. Apa yang saya nak highlightkan di sini ya, perlu ada kerjasama yang lebih erat. Yeah. Bukan hanya dari segi akademik, tapi dari segi ekonomi. Yeah. Dengan sumber yang ada di sini, contohnya tadi saya sebutkan tentang destinasi pariwisata, contohnya. Kita boleh mempromosikan agar lebih ramai lagi pelancong-pelancong ataupun warga Malaysia datang ke sini sebagai pelancong. Rata-rata makanannya sama seperti di Malaysia. Maksud saya itu semuanya halal. Tidak ada masalah dari segi kalau kita pergi ke tempat lain, negara lain, mungkin karena itu merupakan antara isu ya. Tapi di sini tidak ada masalah. Dan Kota Lampung ni cukup luar biasa sekali kerana di sini ada masakan Minangnya, masakan Padangnya, masakan Jawanya. Jadi memang kami beruntung kali ini bersama-sama dengan Bapak Tulus ya. Kerana kami diberi peluang untuk merasai semua kepelbagaian masakan ini ya. Yang bagi saya merupakan antara tarikan yang kita boleh jadikan sebagai salah satu menu ataupun package dalam mempromosikan untuk pariwisata di sini. Selain daripada persamaan ini juga, contohnya macam tempe ya. Tempe di sini lebih enak ya daripada tempe di Malaysia. Oh gitu. Betul. Tadi saya share gambar breakfast sarapan saya. Jadi adik saya kata tempe nampak kenapa lebih kurus, lebih nipis ya. Kecil. Saya kata dia lebih manis sebab dia bukan hanya ada bahan-bahan asas tapi juga dimasukkan ikan bilis semua. Jadi dia lebih special. Iya, sambal tempe. Jadi isteri saya memang orang Jawa, memang makan tempe. Tapi inilah kali pertama hari-hari saya breakfast ataupun sarapan dengan tempe goreng. Oh iya. Tapi itulah rahsia kecantikan gadis-gadis Lampung ya. Oh iya, apa itu? Kerana pengamatan saya sepanjang saya berada di sini, tempe dan tahu itu menunya wajib ya setiap kali kita bersantap ya. Jadi kalau ada kajian yang mengatakan kalau kita makan berasaskan soya, tempe itu berasaskan soya ya, dia mencantikkan kulit. Jadi selama ini kalau saya di Malaysia, kita sering kali berbicara, kenapa ya orang Indonesia kulitnya cantik? Pada permulaannya kita ingat kerana jamunya. Tapi ternyata kerana cara penyediaan makanan dan menunya, menu sihat. Menu sihat. Jadi selepas ini kalau kembali ke Malaysia, saya akan pastikan setiap menu saya ada tempe dan tahu. Terima kasih. Dan untuk pengetahuan Mbak Yuni ya, yang datang di sini dari 2 fakultas. Kami berdua kebetulan dari fakultas bisnes. Tapi ada 3 orang dari fakultas hotel pelancongan, pariwisata. Pariwisata ya. Jadi saya rasa ini merupakan satu peluang dan ruang yang besar di mana mereka boleh menggunakan ilmu dan juga networking ya, rantaian yang ada di Malaysia untuk mempromosikan Lampung sebagai destinasi pariwisata. Dan yang kedua ya, walaupun kami daripada bisnes, UiTM merupakan universiti terbesar di Malaysia. Kita ada 35 kampus. 35 kampus yang terbesar di Malaysia. Luar biasa. Jadi walaupun kami bisnes yang datang dari pelancongan atau pariwisata, kami juga ada fakultas teknologi. Fakultas komputer, fakultas engineering, fakultas electrical yang mungkin selepas ini boleh juga dibawa ke sini ataupun UIN boleh datang ke sana untuk mengenal pasti kerjasama baru. Bukan hanya tertumpu ataupun fokus dalam bidang bisnes sahaja atau pariwisata, tapi bidang-bidang lain yang kita rasa boleh memberi kebaikan dan kelebihan untuk kedua-dua pihak. Itu saya rasa. Kerana bila pengamatan saya, hasil lawatannya kita ke industri-industri kecil, kelihatannya orang Lampung ini kreatif dan inovatif. Contohnya ya, keripik pisang. Kalau di Malaysia itu agak terhad dari segi perasanya. Tapi kita flavor original lagi. Original. Ada kopi, ada coklat, durian, ada durian, strawberry, keju. Saya beli buat untuk bawa balik ayam geprek. Jadi kita agak terkejut pada mulanya tengok banyaknya perasa. Bermaksud di sini orang-orang Lampung kreatif dan idea kreatif itu boleh dipasarkan kerana di Malaysia masih belum ada produk. Kena cepat sebelum diciplak. Nanti usahawan di Malaysia sudah tahu. Mereka pun ada kemampuan untuk dan saya juga menduplikasi. diperkenalkan dengan pai pisang ya. So kita tengok
variety of pisang itu dimajukan dalam pelbagai versi. Betul. Ya, jadi sebenarnya itu salah satu peluang ya, peluang. Dan kebetulannya, kebetulan kan istri saya orang Jawa. Di krepek ini biasa. Krepek ini memang merupakan orang kata apa, makanan yang populer di kalangan masyarakat Jawa di Johor. Betul. Oh iya. Dan pisang merupakan antara bahan asas yang paling banyak bila dibuat krepek selain daripada bahan-bahan lain seperti ubi kayu. Iya, betul. Oke, baik. Bu Lili, Pak Syukur, mungkin terakhir nih ya, harapan ke depan terkait dengan kerjasama internasionalisasi antara UiTM dengan UINRIL, khususnya FEBI, dan nanti juga mudah-mudahan berkembang ke fakultas yang lain juga untuk pengembangan usaha kecil menengah di Lampung, bagaimana? Okey, so pertama kalinya saya ucapkan ribuan terima kasih ya kepada Prof. Tulus Suryanto kerana mewujudkan kerjasama ini dari sudah lama di Malaysia dan dikembangkan lagi sehingga kami berjaya ya datang ke sini dan disambut dengan sambutan yang luar biasa, sangat luar biasa. Jadi kami rasa seakan-akan Lampung ini atau khususnya ya UIN FEBI seakan-akan satu kampus pilihan kalau ingin melanjutkan pelajaran khususnya pada mahasiswa di Malaysia pasca sarjana. Pasca sarjana dan juga pada dosennya untuk sabbatical. Jadi boleh menjadi kampus pilihan kerana fasilitasnya yang sangat unggul. Dan juga keadaan sekitarnya yang saya rasa sangat mesra. Bila kedatangannya di sini kita rasa kita mesra dan dialu-alukan. Begitu juga dengan mahasiswa di UIN FEBI, bila kita mengaturkan kuliah jadi dari segi sambutan dan juga feedback daripada pelajar itu sangat aktif. Dan kita tengok mahasiswa di sini sangat progresif dia semangat ingin belajar itu tinggi. Jadi harapannya dengan kerjasama ini semoga pertukaran pelajar dan juga dosennya di antara dua universiti dapat diteruskan dan tidak hanya berakhir di sini. So ini adalah satu peluang untuk kita macam saya kata tadi, macam untuk kita memastikan mahasiswa khususnya di UIN FEBI dan juga di Malaysia mendapat input dari kedua belah negara. Itu. Baik, kami tunggu kehadiran mahasiswa dan dosen dari Malaysia untuk nanti melanjutkan pendidikan di UIN Raden Intan Lampung. Bu Lili silakan dicoba kopinya, jangan lupa. Gimana kopi Lampung, silakan nanti diberi kesannya. Pak Syukur, gimana harapannya? Sebenarnya kalau kita ingin melihat hasil dalam tempoh yang singkat mungkin belum nampak secara jelas. Sebab itu kita perlu istiqomah dalam bekerjasama. Tapi antara KPI-nya, target kita bagi saya, kita nak walaupun mungkin bukan tahun ini, tapi lagi 3 tahun, 5 tahun, Lampung merupakan antara destinasi para wisata paling top untuk orang Malaysia. Amin. Itu yang pertama. Yang kedua, saya selalu menyebut bukan serumpun lagi, se-family. Alhamdulillah, so close ya. Sekeluarga. Sebab itu tiap kali saya berkongsi ilmu dengan pelajar, saya akan masukkan gambar keluarga saya. Saya akan tunjuk ini 7 orang lagi masih lagi available. Jadi saya orang yang terbuka ya. Yang mana sudah ada tak ada peluang lagi ya. Yang masih single itu insya-Allah. Maksud saya ada banyak ruang yang dan peluang yang kita boleh teroka ataupun explore bersama-sama. Dari segi akademiknya, dari segi bisnesnya, dari segi mungkin kerohaniannya sebab kita ada kelebihan di sini. UiTM kita bisnes, fakulti bisnes, tapi di sini UIN Universiti Islam Negeri. Betul. Raden Intan Lampung. Jadi jangan hanya tertumpu kepada bidang tertentu. Kalau ada ruang-ruang yang lain yang memberi kebaikan, kita boleh terus bekerjasama. Dan yang paling penting sekali, kita perlu ada keikhlasan lah. Dan pengorbanan. Ikhlas saja tidak ada pengorbanan tak cukup. Pengorbanan saja pun kalau tidak ada keikhlasan tak cukup juga. Tapi saya yakin ini bukanlah satu perkara yang tidak boleh dibuat. Disebabkan oleh banyak persamaan yang saya sebutkan tadi. Saya harap Pak Tulus khususnya kan, yang sebenarnya bukan 2 tahun 3 tahun ni. Beliau sudah lama dengan warga Malaysia. Sama ada di Kuala Lumpur, di universitas yang lain. Jadi dengan sokongan
Tuan Rektor, Profesor Wan Jamaluddin, dengan sokongan Kerajaan Indonesia yang baru saja semalam telah diputuskan gandingan Prabowo yang akan diangkat menjadi presiden. Apa yang berlaku di Indonesia ada kesannya kepada Malaysia. Walaupun di Malaysia ada kesannya Indonesia, tapi kecil sebab negara kecil berbanding dengan apa yang berlaku di Indonesia. Tapi saya yakinlah, insya-Allah dengan usaha-usaha yang kita buat ini akan memberikan hasil dan kalau boleh akhirnya akan bukan hanya meningkatkan hubungan antara dua negara, tapi juga melibatkan kerjasama di semua peringkat, peringkat kerajaan sehingga dari peringkat rakyat bawahan ya. Itulah harapan saya. Terima kasih. Terima kasih banyak. Saudara-saudaraku, saya boleh menyebut saudara ya sekarang ya. Bu Lili, saudara muda Pak Syukur, terima kasih banyak. Kita luar biasa, kami dapat insight, kami dapat pencerahan dari apa yang disampaikan Bu Lili dan Pak Syukur. Mudah-mudahan ke depan kerjasama internasionalisasi antara FEBI, Winra dan Intan Lampung dengan UiTM, Fakultas Bisnis dan fakultas-fakultas yang lain bisa lebih terjalin, memberikan manfaat yang besar untuk Lampung khususnya dan Indonesia pada umumnya. Dan harapan yang pertama tadi disampaikan oleh Pak Syukur, mudah-mudahan tim U23 Indonesia bisa masuk ke Olimpiade, menang kita. Ya baik, terima kasih banyak sahabat Winril. Sekian sajian akademika saat yang perdana ini. Kita beri salam untuk Lampung, Tabi pun. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.